Welcome back, everybody, to my news time. Breaking: hoodlums break into ex-House of Reps Speaker's house. Make we take a look to see how dem take break into the house of the former ex-speaker. Remember say now hoodlums don dey look for food to eat. Okay, recently we don see wetin happen to the palliative when the Oba of Lagos hide, and even in some other states across the country, you can see the thugs breaking into different warehouses all across the country. And all these warehouses contains the palliative wey the FG bin don promise say dem go give to Nigerian suffering masses as a relief during the pandemic called COVID-19. This one na how dem wan see how dem want to dey control your mind. Na him bring about this COVID-19. Dem dey make experiment with our health. Dem dey make experiment with our life. So the palliative wey dem say dem wan give to the poor masses, na him some harmful group of people hijack. That is why I dey always say shame unto the whole governors of the whole 36 states, including the senators and the people wey dey call dem say na dem be the House of Rep, when we no dey see wetin dem dey there dey do for us. Their own na to take billions yearly out of our treasury without doing anything. So the palliative, na him the hoodlum say no, we go continue to dey break any warehouse wey we suspect say food dey. Make we talk a little bit about the people wey be these hoodlums, wey dem dey always claim say hoodlums do this, hoodlums do that. And the which people mouth this hoodlum from dey emanate from, na the same leaders wey be APC and the PDP. Most especially these APC people wey dey on board now. We no dey talk say PDP better pass APC o, because na the same political party dem be. But dem want make we believe say na two different political party. That is why you dey see dem five and six, dem dey jump in and out, in and out, back and forth all the time. APC enter PDP, PDP enter APC. Every second dem dey decamp. So that is to show you say dem be the same political party. Why APC member no go decamp go AAC? If you feel say no be the same political party, e never happen and it cannot happen. You cannot see APC member, maybe dem go join, maybe CUPP political party or UPN. You cannot see APC man say wan go join maybe UPN or something like that. That is why we categorize these people as the same political party and with the same agenda, with the same logic, with the same styles of leadership. Wey be failure. Okay? Now, dem dey tell us now say these same hoodlum people, na APC people dey rent them. Because somebody wey no know about palliative or say dem hide palliative somewhere no go suddenly begin say, oh, dem wan go burst in Oba of Lagos house. From there, na im dem discover, take everything wey dem take. Even e get some wey happen recently, na when army people dey tell the citizens make dem just dey pack the palliative, but make dem no commit violence. So shame unto Nigerian leadership, starting from the top, number one man, the impostor. Okay? Dem dey tell us now say the whole matter now don dey get out of hand. Make we read a little bit, make we see how dem take enter this House of Rep house. Okay? Hoodlums have broken into the residence of a former speaker of the House of Representatives, Yakubu Dogara, in Jos, the Plateau State capital. Reports on Sunday morning indicated The continued looting in the coal city continued despite the 24 hours curfew imposed on the state by the governor, Simon Lalong, on Saturday. This followed the storming of the warehouse where palliative for COVID-19 was stored. How do you store palliative? And why do you store palliative that belongs to everybody? These APC people and PDP, they are pure criminals. 100% criminals. Okay? The storming of Dogara's house on Sunday morning was a continuation of the looting that started across the country since Wednesday, when hoodlums hijacked the EndSARS protest. Dem don tell you na say na Dogara house, na him dem go. Why these people go hide palliative wey dem promise Nigerian people say dem go give them? Before you know wetin dey happen, nobody see anything. EndSARS Nigerians in UK call for peaceful, united Nigeria. Umahi ensures Nigeria's safety in Igbo land. Ayode charges security agents to halt spate of violence in Calabar. These are headlines anyway. All right. So now make we go to the military and the looting. Okay. Make we not forget say all the whole thing wey dey happen today now, dey happen because say army people rented and sponsored by Bola Tinubu and the Babajide Sanwo-Olu, the governor of Lagos State, go kill people, peaceful protesters, in toll gates, Lekki, in Lagos, Nigeria. Na him bring about all this things wey dey happen. The killing by the army wey Tinubu and Sanwo-Olu sponsored. Na dem cause all the whole thing wey dey happen. Even this looting, dem go still blame am on top the same APC people, on top the same Jagaban of the whole criminals in Nigeria. That is Bola Tinubu himself. Dem go still blame am on Sanwo-Olu. All these lootings wey dey happen, no be the hoodlums, no be the protesters, but these two men. Because if dem no send army people to go assassinate people wey dey do peaceful protest, we no go hear about hoodlums. We no go know anything about hoodlums, because it was after the killing of innocent Nigerian people, na him all the whole thing take to another level. So APC people got to blame Bola, the Jagaban of the whole criminals in Nigeria. Na him dem go blame. No be any hoodlum and no be any Nigerian person, no be any Nigerian youth. Because if una no go attack them, till today, e for be peaceful protest wey the whole world dey watch. But na una make am turn to another level because una wan use am spend money. In fact, my viewers, make una no forget say, like all these katakata now wey dey happen in Nigeria, some people dey make money on top it. Na this kind of thing politicians dem dey like. Some greedy politicians, na this kind of unrest na im dem dey like. That is why you see say all these things dey happen. And the hoodlums matter no pass from the hand of APC people wey dey coordinate and dey sponsor them steady. Some people dey benefit in unrest, in violence, in killings. Some people dey benefit. Some people dey happy. Among the politicians, ladies and gentlemen, because if you check out all the whole fight wey dem dey fight since everywhere in the world, you see say some people dey behind it wey dey happy, wey dey chop. Look at Borno State. You think say Borno State dey like that? Just dey fight, just dey go on, people just dey kill themselves. No, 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 no. Some big wings, some criminals, APC people, we know all of them. Dem dey benefit 24/7, including Abba Kyari before him die. All of them benefit, they benefit from the unrest. Even the Buratai, The state na his state. E no fit quench nothing. E dey there dey poke nose everywhere. His house is still on fire. You see, dey waka up and down. Dey put eye in the southeast. Dey put eye in the south. I no just understand. While your house is on fire, wetin you think say na im make Lieutenant General Buratai, abi Colonel Buratai, wetin you think say na im make the man no dey talk about his own state? Because the man dey benefit. Na dem dey sell the weapons. Na so e go still be if all these things continue to escalate in Nigeria. There you see say some APC people, na dem dey sponsor these thugs wey dey do all these things. Even the Babajide Sanwo-Olu and the same man wey dem dey call Bola Ahmed Tinubu, their hand dey inside all this nonsense wey dey happen in Nigeria. So military, according to them, military arrest 123 hoodlums for vandalizing, looting public property in Jos. Before you know, dem go leave them. I tell you say these people na APC boys. APC people wey dey sponsor, na im be all these boys. Remember say the 2019 election wey dem do, the ward war election, when dem say the impostor na im still win the election. Remember say dem catch a lot of people when dem APC still dey call hoodlums. When dem wey be APC dey sponsor, when dem go scatter the whole election. Remember, till today, dem no probe nobody. The same thing wey happen in election time, na im be this one wey dey happen too. Because those people dey come harvest election ballot boxes. Na dey come hijack the hoodlums. Our people dey coordinate them. Na APC people dey send them. But today, e get news wey tell us say those people say dem don release all of them in the whole country wey vandalize and disrupt 2019 election. Na APC people. This one na still APC people. So I no know wetin army people dey do in Nigeria. Whether dem go scrap that body wey dem call army now, nobody know. Whether na that campaign wey everybody go begin do now, because those people, dem dey do the opposite thing, just exactly the same thing wey their master, wey be the impostor from nowhere, dey do. The Special Military Task Force Operation Safe Haven Maintain Peace in Plateau has arrested 123 suspects for vandalizing and looting items from private businesses and government properties in Jos. The commander of the task force, Major General Chukwu Emeka Okonkwo, presented the suspects to newsmen on Sunday in Jos. Okonkwo said that the suspects defied the 24 hours curfew imposed by the government to perpetrate the criminal act. He said some of the suspects were arrested while looting properties at the Plateau Agricultural and Development Agencies located at Dongan Desu of Jos Plateau local government area of the state. Finally, others, he said, were arrested while trying to vandalize and loot private shops at the west of Mile area of the locality. Na the thing wey the army man dey talk wey be Chukwuemeka. Okay? To see the army and the police wey Jagaban and Sanwo-Olu sponsored to go kill innocent Nigerian people. If to say dem no kill people that day, all this looting for not happen. All the whole things wey don happen, all the burning down of the Jagaban house, because Jagaban think say he go do that thing and go scot free. That is why, because people know say na him send them. That is why they go burn down the TVC, his house, and even Sanwo-Olu mama. Sanwo-Olu sef get luck. And if Sanwo-Olu and the other man no still take time, people go go back there, go burn the thing again, because na dem dey provoke the innocent Nigerian people. If you no kill somebody, dem no come burn your property now. So e be like say na the thing now wey Nigerian people now don resort to. Say anytime when army people kill one Nigerian person, dem go go find the governor house or the governor mama house or his sister and brother house go burn am. Even that time when the thing happen, people don already send Iyaloja of the whole Nigeria. Una know who be Iyaloja of the whole Nigeria, my fans. Na this man daughter, the same Bola Tinubu, im daughter, na im be the Iyaloja of the whole market in Nigeria. Bola Tinubu daughter, Iyaloja, na leader, madam, wey dey control the whole market, anything concerning market in Nigeria. Iyaloja na for the woman, but Babaloja na for the man own wey dey control market. So na Tinubu daughter, na im dey control the whole Nigerian market. Can you imagine? So wetin you wey be poor man now, your own pikin wey you don send go university go study, wetin your pikin go come handle as job? Since these criminals, they don take over everywhere. So, ladies and gentlemen, if these people, they no come kill innocent Nigerian people, they no go go burn Bola Tinubu house because they know say na Bola Tinubu and Babajide Sanwo-Olu, na dem sponsor the shooting. Na him make dem go burn their houses one after the other. Even they come vow say dem go come burn Channel Television. The Channel Television na im be the next if the thing continue, because Channel Television people, dem dey give fake news to Nigerian people. Because Channel Television, dem dey help all these forces to dey suppress and oppress Nigerian voices. So that is why the youth don declare say, yes, Channel Television, we go go Channel Television. Na so dem talk. Say na Channel Television be the next place wey dem go burn down if dem no take care. So, like I said before, the prediction wey we don make here, say these people wey be APC people, starting from Abba Kyari till Bola Tinubu, we don tell dem say dem no go see 2023. Na the thing wey dey play out be that. Na the thing wey dey play out be that. Abba Kyari is gone. Mamman Daura now, like I said before, Mamman Daura don die. The man is still in London. Dem no gree carry the man dead body come back. Dem talk say the man still dey there, dey suffer the sickness wey Abba Kyari spread give am. Na im come still kill two of them. One love, everybody. I'll see you guys next time. Bye.